Nech beďže pochválený Pán Ježiš Kristus. Na veky vieku. Amen. Drahí spolubratia v kňazskej službe, drahí Marini bojovníci. Drodzy bracia v posluze kapłanskiej, drodzy wojownicy Marii. Dovolte mi, aby som sa v úvode predstavil. Volám sa otec Jozef, som grécko-katolícky kňaz a momentálne 7 rok pôsobím na Mariánskom putníckom mieste v Litmanovej, ktoré je známe tým, že sa tu zjavovala Panna Mária. Pozwólcie, że zacznę od siebie. Nazywam się ojciec Józef, jestem kapłanem grecko-katolickim i obecnie już 7 rok przybywam w maryjnym miejscu pielgrzymkowym w Litmanowej, które jest znane z objawień Najświętszej Marii Panny. Jestem tam proboszczem. Zjavenie Panny Márie nepoškvrnenej čistoty boli od 5. augusta 1990 do 6. augusta 1995 na hore Zvír pri obci Litmanova v okrese Stará Ľubovňa na Slovensku. Te objawienia Matki Bożej Niepokalanej Czystości miały miejsce od 5 sierpnia 90 roku do 6 sierpnia 95 roku na górze Zvír w pobliżu miejscowości Litmanowa w rejonie Stará Ľubovňa, to jest na Slovácii. Putnické miesto je od poľskej hranice vzdialené iba 2 kilometre a z Nového Sonču do Litmanovej je 54 kilometrów. Miejsce pielgrzymki znajduje się tylko około 2 kilometrów w granicy polskiej i stąd z Nowego Sącza to jest tak może 54 kilometrów. Prvé zjavenie sa uskutočnilo v nedeľu po obede 5. augusta 1990, keď sa 3 deti, Ivetka, Katárina a Mikuláš hrali na blízkej hore Zvír. Pierwsze objawienie miało miejsce w niedzielę po południu 5 sierpnia 90 roku, kiedy trójka dzieci, małych dzieci Iwetka mała 11 lat, Katka 12 lat a Mikołaj mal 9 lat się bawili na niedalekiej górze Zvír. Pri hraní v lese počuli hluk, ktorého sa naľakali a skryli sa v blízkom seníku. I podczas zabawki w lesie usłyszeli hałas, który ich zaskoczył i ukryli się w drewnianej stodole. Hluk neustával a deti mali pocit, že niekto chodí okolo dreveného seníka. W pewnym momencie hałas nie ustawał i dzieci mieli wrażenie, że ktoś chodzi wokół drewnianej stodoły. V jeden moment sa začali modliť mariánsku modlitbu. Mária, Matka naša, skryň nás pod svoj plášť. I w pewnym momencie zaczęli odmawiać modlitbę maryjną. Mario, Matko nasza, ukryj nás pod svojim plášťem. Zopakovali to 3-krát, ako neskôr povedali, túto modlitbu predtým nepoznali. I tą modlitwę powtórzyli 3 razy i później powiedzieli, że oni nie znali wcześniej tej modlitwy. O chvíľu spozorovali v miestnosti svetlo, ktoré najviac považovali za slnko. I chwilę później zobaczyli w pokoju światło, które z początku uważali, że to jest słońce. Svetlo sa presunulo nad lavičku a vo svetle spozorovali krásnu paniu, ktorá si sadla na lavičku. Chlapec Mikuláš však nič nevidel. Światło przesunęło się nad ławkę i w świetle zobaczyli piękną kobietę, siedząc na ławce. Ale chłopak Mikołaj nic nie widział. Dňa 2. decembra v 1990 sa dievčata pýtali Panny Márie, ako sa volá. Panna Mária odpovedala, ja som nepoškvrnená čistota a odkiaľ ste prišli? Prišla som z neba. I 2 grudnia 90 roku dziewczynki zapytali Matkę Bożą, jakie ma na imię. I Matka Boża odpowiedziała, jestem niepokalana czystość. I zapytali jej, skąd przychodzisz? I powiedziała, przychodzim z nieba. Od 5. augusta do 24. februára 91 sa Panna Mária zjavila dievčatám niekoľkokrát do mesiaca, najmä v nedeľu aj iné dni. I od 5 sierpnia 90 roku do 24 lutego 91 roku Matka Boża objawiała się dziewczynkom kilka razy w miesiącu, zwłaszcza w niedzielę, ale również i w inne dni. V ďalšom posolstve Panna Mária požiadala, dajte urobiť medailóniky, na ktorých na jednej strane bude moje meno, ktoré som vám už povedala, ale len začiatočné písmena. Pod ním moje čisté žiariace srdce a biela ľalia, znak mojej čistoty. Na druhej strane nech som ja so svojím synom v náruči. Medailóny nech nosia ľudia, ktorí majú úctu ku mne a môjmu synovi. Kto bude nosiť tento medailón, ctiť si moju čistotu a vzývať ma pod menom,
Nepoškvrnená čistota tomu vždy pomôžem, keď poprosí o pomoc. V następnym orędziu Matka Božia prosila: zróbcie medailiki, na których z jednej strony będzie moje imię, które już wam powiedziałam, niepokalana czystość, ale tylko początkowe litery. Pod nim moje czyste, promieniające serce i biała lilia, znak mojej czystości. Po drugiej stronie niech będę ja z moim synem w moich ramionach. Niech medailik noszą ludzie, którzy mają szacunek dla mnie i mojego syna. Ktokolwiek nosi ten medailik, czci moją czystość i wzywa mnie pod imieniem Niepokalana czystość, zawsze mu pomogę, gdy prosi mnie o pomoc. Od 3. marca 91 sa zjevovala vždy v nedeľu po prvom piatku v mesiaci, keď sú ľudia vyspovedaní a tým viac schopní počúvať jej posolstva. I od 3 marca 91 roku zawsze pojawiła się Maria w niedzielę po pierwszym piątku miesiąca, kiedy ludzie są wyspowiadani, a tym bardziej zdolni do słuchania jej orędzi. V iných posolstvách zaznieva: I w innych orędziach ona powiedziała: Moje drahé deti, chcem vás v mene toho, ktorý z lásky premohol smrť, pozdraviť a tešiť sa, že tu môžem byť s vami. Pýtate sa, prečo som prišla, a ja vám v tento svätý deň chcem odpovedať. Prišla som preto, aby som vám pripomenula, že ste boli stvorení pre lásku a chcem vás naučiť žiť pre lásku. Pozývam vás do Božieho milosrdenstva a chcem vám dať kus radosti z neba. I Maria powiedziała: moje drogie dzieci, w imię tego, który pokonał śmierć i z miłości, pragnie was pozdrowić i raduje się, że jestem tu z wami. Pytacie, dlaczego przyszłam? I w tym świętym dniu chcę wam odpowiedzieć. Przyszłam przypomnieć wam, że zostaliście stworzeni z miłości i pragnie nauczyć was żyć dla miłości. Zapraszam was do Bożego miłosierdzia i chcę dać wam kawałek radości z nieba. 8. maja 94 chcem vám povedať, že málo ešte poznáte Pána svojho Boha. Veľa rozprávate o Bohu, ale málo ho žijete. Nenechali ste dozrieť svoj život, svoje srdce, svoje skutky. Slova o láske potom nemôžu ísť do hĺbky. Tento svet je chorý preto, lebo sa napojil hnusom a nečistotou. A vy nechcete rozmýšľať tak, ako rozmýšľa svet. Nechcete túžiť po tom, čo túži svet. Veľmi vás ľúbim a nesmierne mi záleží na čistote vášho srdca. I Maria powiedziała 8 maja 94 roku: chcę wam powiedzieć, że jeszcze mało znacie Pana waszego Boga. Dużo mówicie o Bogu, ale mało nim żyjecie. Nie pozwoliliście, by wasze życie, wasze serce, wasze czyny dojrzali. Słowa miłości nie mogą wtedy wejść w głębie. Ten świat jest chory, ponieważ jest upojony brudem i nieczystością. A wy nie możecie myśleć tak, jak myśli świat. I nie możecie pragnąć tego, czego pragnie świat. Bardzo was kocham i ogromnie mi zależy na czystości waszych serc. Dňa 4. apríla 93. Znovu vás prosím, zmeňte svoj život, úplne ho obetujte Bohu, pretože len tak sa váš život stane večným. O deti, naučte sa hovoriť toto. Staň sa tvoja svätá vôľa všade a vo všetkom, lebo v tebe je ukrytý večný pokoj. I 4 kwietnia 93 roku powiedziała: jeszcze raz was proszę, zmieńcie swoje życie, ofiarujcie go całkowicie Bogu, bo tylko w ten sposób wasze życie stanie się wieczne. Dzieci, nauczcie się mówić: Twoja święta wola niech będzie wszędzie i we wszystkim, bo w Tobie ukryty jest wieczny pokój. 7. júla 91. Keď máte pokúšenie, uvedomte si, že ja som vždy pri vás a vtedy sa modlite. Nepoškvrnená čistota pomôž mi zachovať čistotu môjho srdca. 7 lipca 91 roku powiedziała: kiedy jesteście kuszeni, pamiętajcie, że zawsze jestem z wami, a wtedy módlcie się: Niepokalana czystość, pomóż mi.
zachować czystość mego serca. 4. júla 93. Malé duše, zdvojnásobte svoje modlitby a začnite sa skutočne postiť. Ani len neviete, ako potrebujem vaše modlitby a pôsty na obrátenie pobludilých. Prosím, pomôžte mi. I 4. lipca 93 roku powiedziała Maria: Malé duše, podwójcie wasze modlitwy i zacznijcie prawdziwie się pościć. Nie zdajecie sobie sprawy, jak bardzo potrzebuję waszych modlitw i postów w intencji nawrócenia zgubionych. Proszę, pomóżcie mi. Pri poslednom zjavení 6. augusta 95 povedala: Moje milované deti, takto som to chcela, aby vás to prebudilo zo sna prázdnoty. Aby ste pochopili, že potrebujete obrátenie. Pre túto dobu potrebujete obrátenie. Prosím, zostávam na tejto hore prítomná. Začnite teraz uvažovať nad mojimi posolstvami. Zostaňte v mojom srdci pre túto dobu, pretože potrebujete byť viac jednoduchý a ostražitý. Prichádza doba, ktorá je už tu. Zostaňte teda ako deti, úplne slobodní pre Boha. Prosím, rozmýšľajte nad tým, čo hovorím. Ja vás milujem a čakám na vás v nebi. I przyszło ostatnie objawienie i było 6 sierpnia 95 roku i Maria powiedziała: Moje kochane dzieci, tak chciałam was obudzić ze snu pustki, abyście zrozumieli, że potrzebujecie nawrócenia. Na ten czas potrzebujecie nawrócenia. Proszę, pozostaję obecna na tej górze. Zacznijcie teraz rozważać moje oręża. Trwajcie w moim sercu przez ten czas. Musicie być bardziej prości i czujni. Nadchodzi czas, który już tu jest. Pozostańcie więc jak dzieci, całkowicie wolni dla Boga. Proszę, pomyślcie o tym, co mówię. Kocham was i czekam na was w niebie. Potom Panna Mária poprosila Ivetu: Poboskaj moju nohu, ktorá rozšliape Satanovi hlavu. Iveta sa sklonila a poboskala nohu Panny Márie. Keď Iveta hovorila posolstvo putníkom, tak nad hlavami putníkov preletel dravec, ktorý v pázúroch niesol hada. I następnie Matka Božia poprosila Ivetę, to jedną wizjonarkę: Pocaluj moją stopę, która zmiażdży głowę szatana. Iveta pochylila się i ucalowała stopę Matki Bożej. Gdy Iveta wypowiedziała orędzie do pielgrzymów, nad ich głowami przeraczył drapieżnik, nosząc w szponach węża. Aj Litvanovu, podobne ako iné miesta zjavení, sprevádzajú ťažko vysvetliteľné uzdravenia či prírodné úkazy. I podobnie jak inne miejsca objawień Litmanowej towarzyszą również uzdrowienia lub trudne do wyjaśnienia zjawiska naturalne. Známy je tzv. Slnečný zázrak, ktorý putníci popisujú ako rotujúce slnko, objavenie sa viacerých slnc či iné zmeny na slnku. Dobrze znany tam jest tzw. cud sluneczny, który pielgrzymi opisują jak rotające słońce, pojawienie się kilka słońc lub inne zmiany na słońcu. Slnko, do ktorého bolo možné bez ťažkosti pozerať, rotovalo, vyžarovalo sústredené kruhy v rôznych farbách, duhy, černelo, opäť zosvetlilo, chvelo sa, menilo polohu. V túto nedeľu bolo na hore prítomných okolo 60 000 putníkov. I slunce, w które bez trudu można było się wpatrywać, rotowało, emitowało koncentryczne kręgi w różnych kolorach tęczy. Stawało się czarne, ponownie jaśnielo, drżało i zmieniało położenie. I w tę niedzielę, w której uczestniczyło 60 000 pielgrzymów. Pri stretnutí vizionárky v Lurdoch s francúzským mariologom Renem Laurentinom, ktorý bol poverený svätým otcom Janom Pavlom II skúmaním mariánskych zjavení za účasti otca biskupa Pavla Hnilicu, jej mariolog v súkromnom rozhovore povedal, že podľa jeho úsudku je Litmanova pokračovaním Lourdes. I podczas spotkania wizjonerki w Lourdes z francuskim mariologiem René Laurentinem, któremu święty ojciec Jan Paweł II powierzył badanie objawień maryjnych w obecności księdza biskupa Pawła Hnilicy, mariolog powiedział wizjonerkę w prywatnej rozmowie, że jego zdaniem jest,
že Litmanova je kontinuácia Lourdes. Tak ako sa pravom hovorí, že Medjugorje je spovednicou sveta, Litmanova sa stala spovednicou Slovenska. I tak jak się mówi, że Medjugorje jest konfesjonálem świata, tak Litmanova się stala konfesjonálem Slovácii. Hriech prvých rodičov priniesol na svet utrpenie. Choroby sú teda ako dôsledky zla, ktoré ľudia páchajú. I grzech pierwszych rodziców sprowadził na świat cierpienie. Choroby są więc jakby skutkiem zla, które ludzie czynią. Panna Mária to pripomenula 1. októbra 90 na Ivetkinu otázku ohľadom chorej Sone. Panna Mária odpovedala, že každá choroba je dôsledkom hriechu. Poukázala na vinu jej rodičov, ktorí boli mi veľkí materialisti a nežili ako kresťania. I Matka Boža przypomina nam o tym 1 października 90 roku, kiedy na pytanie wizjonerki Iwetki o chorą Sonie, dziewczynki, Matka Boża odpowiedziała, że każda choroba jest konsekwencja grzechu, wskazując na winę jej rodziców, którzy byli wielkimi materialistami i nie żyli jak chrześcijanie. Na ďalší deň predstavili Panne Márii podobný prípad hluchonemého chlapca. Matka Božia poukázala na príčinu tohto postihnutia. Chlapcov otec udrel svoju matku a za to musí činiť pokánie. I następnego dnia przedstawiono Matce Bożej podobny przypadek głuchoniemego chłopca. Matka Boża wskazała przyczynę tego kalectwa. Ojciec chłopca uderzył jego matkę i musi za to odpokutować. Na uzdravenie z telesnej duševnej choroby treba sa denne modliť celý svätý rúženec, radostný, bolestný, slavnostný, postiť sa v stredu a piatok a piť vodu z prameňa z hory. Dodala ešte, že nie všetci chorí budú uzdravení. I powiedziała, aby zostać uzdrawionym z chorób fizycznych i psychicznych, należy codziennie odmawiać cały różaniec, święty, radostny, bolestny i chwalebny, pościć w środy i w piątki oraz pić wodę ze źródła na górze. I dodala, że nie wszyscy chorzy zostaną uzdrowieni. Toto miesto je od samého začiatku spojené s veľkým množstvom poľských pútnikov, ktorí prichádzajú do Litmanovej, o čom svedčia mnohé uzdravenia. Od samego początku miejsce to jest związane z dużą liczbą polskich pielgrzymów przyjeżdżających do Litmanowej, o czym świadczą liczne uzdrowienia. Poľskí kňazi poskytli vyšetrovacej komisii podklady vrátane lekárskych správ o nevysvetliteľnom uzdravení putničky Stanislavy, ktorá trpela na rakovniku prsníka. I polscy księży przekazali komisji wyjaśniającej dokumenty, w tym raporty medyczne dotyczące niewyjaśnionego powrotu do zdrowia pielgrzymki Stanisławy, która cierpiała na raka piersi. Nosila si vodu z prameňa na hore zvír, ktorou sa umývala a modlila sa k nepoškvrnenej čistote. I przynosila sobie wodę ze źródła na górze zwir, aby się myć i modlić do niepokalanej czystości. Po 3 mesiacoch lekár konštatoval jej úplné vyzdravenie. I po 3 miesiącach lekarz stwierdził całkowite uzdrowienie. Jeden z posledných príbehov hovorí o mužovi, ktorému po očkovaní vakcínou proti covidu ochrnula polovica tváre a mal poškodený zrak. I jedna z ostatnich historii opowiada o mężczyźnie, który mal sparalizowaną połowę twarzy i uszkodzony wzrok po zaszczepieniu szczepionką przeciwko covidu. Pol roka strávil v nemocnici na vyšetreniach a rehabilitáciách, ale stav sa nezmenil. Lekári mu odporúčali operáciu očí, na ktorú mal termín. I spędził pół roku w szpitalu na badaniach i rehabilitacji, ale jego stan się nie zmienił. Lekarze zalecili operację oczu, na którą był umówiony. Jeho dcera sa často chodievala modliť na horu zvír za otcové uzdravenie a doniesla mu vodu z prameňa, ktorý požehnala Panna Mária. I jego córka często chodziła na górę zwir, aby modlić się o uzdrawienie ojca i przynosiła mu wodę ze źródła, które zostało pobłogosławione przez Dziewicę Marię. Otec vodu videl položenú na chodbe, ale nevenoval jej pozornosť. Ojciec widział wodę wstawianą na korytarzu, ale nie zwracał na nią uwagę. Jeden večer, keď sa išiel umývať, zbadal túto vodu z Litmanovej a počul vnútorný hlas, aby sa ňou umyl, spieral sa, ale predsa sa ňou umyl.
I jednego wieczoru, gdy poszedł się umyć, zobaczył wodę z Litmanowej i usłyszał wewnętrzny głos, który kazał mu się umyć. Sprzeciwiał się, ale i tak się nie umył. Po umytí sa vrátil do spálne a v tvári cítil mrvenie, svrbenie a znovu počul vnútorný hlas, aby sa druhýkrát išiel umyť vodou. I po umyciu się wrócił do sypialni i czuł mrowienie, swędzenie na twarzy i ponownie usłyszał wewnętrzny głos, który kazał mu iść i myć się wodą po raz drugi. Po tomto umytí sa znovu vrátil do spálne a kričal na manželku: ja znova vidím. Ochrnutie na tvári sa strátilo, operácia očí bola zrušená, lebo už nebola potrebná. I po tym myciu ponownie wrócił się do sypialni i krzyknął do swojej żony: znowu widzę. Paraliż jego twarzy znikal, operacja oka została odvolana, ponieważ nie była już konieczna. Na záver ešte jedno svedectvo. I na koniec jeszcze jedno świadectwo. Môj predchodca, otec Marcel, jedného dňa stretol na hore putničku, ktorá tlačila na invalidnom vozíku staršiu ženu. Mój poprzednik na Litmanowej, ksiądz Marcel, pewnego dnia spotkał na górę pielgrzyma pchającego starszą kobietę na wózku inwalidzkim. Cesta nahoru je namáhavá, preto je otec Marcel išiel pomôcť. I podróż na górę jest trudna, więc ksiądz Marcel podszedł jej pomóc. Keď žene pomáhal, tak si všimol, že žene tlačiacej vozy chýbajú na oboch rukách časti ruky od zápestia. Kiedy ksiądz pomagał kobiecie, zauważył, że kobiecie pchającej wózek inwalidzki brakuje części dłoni od nagarstków na obu ramionach. Otec Marcel sa jej opýtal, čo sa jej stalo, či to má od narodenia, alebo či mala nejaký pracovný úraz. I ksiądz Marcel zapytał ją, co się jej stało, czy jest to od urodzenia, czy mala jakiś wypadek w pracy. Žena mu vyrozprávala svoj životný príbeh. I kobieta opowiedziała mu historię swojego życia. Keď bola malá, žila so svojou mamou, otca nepoznala. Kiedy była jeszcze malutką dziewczynką, mieszkała z matką, ale ojca nie znała. Mama bola alkoholička, striedala partnerov, častokrát nebola doma. No, jej matka była alkoholiczką, zmieniała partnerów, często nie było jej w domu. Ako dieťa trávila čas veľakrát sama. I jak dziecko wiele razy spędzała swój czas samotna. Rada si kreslila či vystrihovala. Lubiła rysować i wycinać z papiera. Raz, keď mama nebola doma, chcela si kresliť a vystrihovať, hľadala papier. I pewnego razu, gdy matki nie było w domu, chciała rysować i wycinać i tak szukała papieru. Keď mama prišla domov, zistila, že to, s čím sa hrala, boli peniaze 100 korún. I kiedy mama wróciła do domu, odkryła, że czym się bawiła córka, byli pieniądze 100 korun. Začala na ňu kričať, či sa zbláznila, pretože to boli ich posledné peniaze. Zaczęła na nią krzyczeć, że jest szalona, ponieważ byli to ich ostatnie pieniądze. V tom amoku ju mama chytila, ťahala vonku k drevárke, kde jej ruky položila na klad a sekerou viackrát zarúbala do rúk. I w gniewie mama porwała ją i wywlekła na dwór do szopy, gdzie położyła jej ręce na pniu i kilkokrotnie porąbala sekerą. Pamätala si len to, že sa prebrala v nemocnici, ruky mala obviazané. A pamiętała tylko, że obudziła się w szpitalu z zabandażowanymi rękami. Poškodenie rúk bolo také rozsiahle, že lekári museli časť rúk amputovať. I uszkodzenie jej rąk było tak poważne, że lekarze musieli amputować jej dłonie. Mama putovala do väzenia a ona do detského domova. Jej matka trafiła do więzienia i ona do domu dziecka. Často si kladla otázku, kde je mama, chcela ju stretnúť. I często zadawała sobie pytanie, gdzie jest jej matka, chciałaby się z nią spotkać. Napriek všetkým okolnostiam si nezatvrdila svoje srdce. I pomimo tych wszystkich trudności z matką, nie zatwierdziła swojego serca dla swojej matki. V detskom domove aj vyrástla a stretla svojho budúceho manžela. I w domu dziecka dorostała i poznała swojego przyszłego męża. Po dovršení veku sa sobašili a založili si vlastnú rodinu. I kiedy osiągnęli dorosłość, pobrali się i założyli własną rodzinę. Žijú duchovným životom. Prowadzili życie duchowe.
Počas života nadobudla vzťah Panny Márii, utiekala sa k nej, bola jej náhradnou mamou. I przez całe życie nawiązywała relacje z Marią Dziewicą, uciekala się do niej i była jej zastępczą matką. Po rokoch začala patrať po mame. I wiele lat później zaczęła szukać swojej matki. Mamu našla v ústave pre ťažko chorých. I odnalazło ją w ośrodku dla ciężko chorych. Keďže boli obidvaja rovnakého zmýšľania, manžel súhlasil, aby si mamu zobrali k sebe domov a postarali sa o ňu. Ponieważ oboje byli podobnie myślący, jej mąż zgodził się zabrać mamę do swojego domu i zaopiekować się nią. Žena na vozíku bola jej mamou a prišla sa s ňou poďakovať Pannej Márii. A ta kobieta w Litmanowej na wózku inwalidzkim była jej mama i przyszła za nią, aby się podziękowała Matce Bożej. Bol to deň, keď nahoru z Vír priniesli relikviu rúženec svätého otca Jana Pavla II. I to był dzień, w którym przywieźli relikwie różaniec papieża świętego Jana Pawła II na górę Zvír. Žena na vozíku sa potom ozvala: ja vidím, ako veľmi som ubližila mojej dcere. I kobieta na wózku inwalidzkim powiedziała wtedy: widzę, jak bardzo skrzywdziłam moją córkę. Nie je schopná svoje deti obliecť, variť, nemôže v rukách držať ruženec, ale ja som cez jej odpustenie pochopila a spoznala, že Boh naozaj je. Moja córka nie jest w stanie ubrać swoich dzieci, gotować, nie może trzymać w ręce różaniec. Ale dzięki jej przebaczeniu zrozumiałam, że Bóg naprawdę istnieje. Moja dcera nemôže v rukách držať rúženec, ale prišli sme ho aspoň poboskať a uctiť si ho na tomto mieste. I moja córka nie może trzymać różańca w jej dłoniach, ale przyjechaliśmy przynajmniej pocalować go i uczcić różaniec w tym miejscu. Chcem vám poďakovať za pozornosť. Dziękujemy bardzo, bardzo pięknie za wysłuchanie. A prajem, aby Matka Božia, nepoškvrnená čistota, nám vyprosila čistotu srdca, lebo toto je najdôležitejšie, čo zaznelo na hore Zvíru Litmanovej. A niech Matka Boża nam wyprosi czystotu naszego serca, lebo to jest to, co jest najważniejsze, co brzmi na górze Zvír w Litmanowej. I ja jeszcze powiem, że jest książka, autorem jest Polak, Adam Walczyk, ja ją tu mam po słowacku i jak chcecie coś więcej wiedzieć, możecie ją zamówić, tu jest księgareń świętego Stanisława, lebo oryginał jest po polsku, to jest dla Słowacji przetłumaczone, że to jest polski autor, čiže naprawdę jest cała historia Litmanowej i orędzia, najważniejsze orędzia z tego miejsca. Dziękujemy.